Didi manyisha chapita wadi kumini muisambo. Pashishe meme kumvo didi kola difumile munzu buamvide mukulu. Diambila banjelo mwanda mutegetene. Ndali, nichikishe pabuloba makovu mwanda muteketaji ni chinji cha mviji mukulu. Mwanjelo wakumpala kuya kuichikisha diko kudende pabuloba. Kemubidi wa bantu bonso bava bubatwe chitampi cha nyama. Bakukuile chimfa nchende kupandika mputa mibi ibasamisha bikol. Mwanjelo muibidi kuichikisha diko kudende. Pamai manen mai kwanda mukamashi huwa muntu mushipa kebyosu bivone moyo mumai kufabi. Mwanjelo muisatu kuichikisha diko kudende mumisulu ne mumpokolo ya mai kwanda mukabimashi kememe kumva mwanjelo udi utangile mai wambane. Wewa udi wachijila udiku ne uvuku udi mwakane walu udi mukosa nsambu payoyi pakwenza nanku walu bavo bapumune mashi abantu banvidya mukulu ne abambi pinde wewa udi mubanuishe mashi mbapeta bivwabone bwa kupeta. Pashishe meme kumvwa didi fumile kuchilambwilu diambane. Eyowa maweja nangila vidya mukulu wabukola bonsi udi ukosa nsambu mujiye mubulelela. Mwanjelo mwinayi kuichikisha diko kudenda padiba kekupeta di bukenji bwakosha bantu nekapya kadi munye kosha bantu bikol ke bantu kusendeka dina diamvile mukulu uvo ulongole bipupu ebi kadi kapavwa bajilengeja kapavwa batumbisha mvile mukulu to. Mwanjelo mwitanu kuichikisha diko kudende pankwaso wabukalenga wanyama kebukalenga bwanyama kudina mumidima bantu bavwa bakenga badisuma menu kuludimi bwadikene baba basendeka mvide mukulu wa mudyulu kwa makenga abo ne bwa mputa yabo kadika baba balekele malu abo mabi. Mwanjelo muisambombo kuichikisha diko kudende pa musulu munene wa Perat musulu kuma bwabakalenga badi bafumina luseka lujidiba dipatukila bapeta mwaba wa kusabukila. Pashishe meme kumona mikishimi bisatu mifananga ne ndimba ivo ipatoka mukana mwanyoka wachitika mwanyama ne mwamwambi wadishima kemikishi ya diabulu idienza malu adikema mikishi isatwayi ivo yekumonangana ne bakalenga bapabulo babujima ike bakubasangisha bwamvita ya dituku dina na diamvili mukulu wabukola bonso fumudi wambane. Deleja ngifika bumwivi muntu udi ushala mutabala kayuko vole bilambe byenda mwene jakalenga bolo kakwenda butaka kakumva bundu bikala boba mumwana nawo mikishi kusangisha bakalenga mwabe udi bubinyikane Armageddon mubwene ebelu. Mwanjelo mwanda mutegeta kuichikisha diko kudende mukapepa didi kola kumvwika muzu buamvide mukulu difumile kunkwasa wa butumbi diambane. Kendekelu wa byonsu Kemikenya mitoyi makubakuba ne chikumine chikola kwenze kabi chikumine chikola cha nanku kinchanju kwenzeka kache bafuka bantu uloba kuzakala bikola bipita chimenga chinene chuwe chipanduluka mubitu bisatu bimenga bya matunga wonso upuka vile mukulu kavo mupwe Babilone munene moyi kumunu ishe maluvu amudiko kudende diwotente ne chinji chende chikola bidile byonso kujimina kabava bamona kabidi mikuna minene vula wa mabokuloka babu abujitu bwa kilo kumakumyanayi bututa ubantu kumvwa chipupu cha mabwa chichikola chipita bantu bavwamu basendeka mvide mukulu.